Chinram au aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. December ni 17, tlawngkai ni thum, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Khuangli khua kiangah bom vei 30 luan an thlak. Eimi AI hmeltheihternak a um ding. Pyithu Sit 10 an thi. Tamu ah ralhrang pawl in mino an kaihmi pawl hlankhan vote an thlakter. Ralhrang pali an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Khuangli khua kiangah bom vei 30 luan an thlak. Chin ramkulh Falam peng nitlaknak lam Run tiva tlun ih um Khuangli khua kiangah mani sun ah khan ralkap commission pawl in raldonak vanzam hmangin bom vei 30 luan an thlak, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mani zingah Khuangli khua kiang hmun hnih ah bom an thlak. Bom vei 30 luan an thlak nain tuahmawh ngahmi zohman an um lo. Bom an thlaknak hmun hi Khuangli pawl ih ran an thlahnak hmun a si ih rannung cu an tuahmawh ngah men thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Mani ah Khuangli khualu Run kap ah meithal puak aw nan thei ih kah awknak a um ti khalin thei a si. Bualkhua ih um ralhrang pawl cu Run ah an rawng suk ih Run kap ah mipi ralkap pawl thawn mani sun ah an kap aw. Ralhrang pawl hin Run ihsin Falam khuapi an pan thei vekin Ṭio lam khal an pan cih thei. Curuangah Falam peng sung mipi pawl cu mah le sahimnak ruatin khua an suahsan. Ṭhenkhat pawl cu Mizoram ih tlan khal an um. Tuihsun tiang kan thuthei dan ahcun Khuangli khua kiang Khumhmun khua ah ralhrang pawl an thleng zo ti si. Ralhrang pawl hi minung 300 hrawng an si. Ralhrang hin Falam khuapi la sal dingin Taingen lam in le Uibula lam ihsin Falam hon pan an si ih Chin ralkap ṭangrual pawl cun theitawk suai in an rak kham rero nain vanzam an hman tuk ruangah duh vekin an cangvai thei lo. Ralhrang cun hi tlukin vanzam an hmang rero nain Pathian in Chin ralkap pawl lam a hruai vivo ih a kilhim ringring a si. Taingen in hong sotu ralhrang pawl cu Khumhmun khua an thleng zo nain Uibula in hong sotu ralhrang pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ruangah hmainawr thei nawn loin Sumhrang khua kiangkap ah an hrantang ringring lai. Tui Falam hon pantu ralhrang pawl hi dungkir sal thei an si nawn lo ih Falam an la ngah cang a si lo ahcun an hrantang zo. Curuangah mipi lam khal in thlacamnak thawn teimak suah in ṭan kan la hrih ding ih sumpai lam khalah theitawk kan suah ṭenṭo hrih ding. Pathian in kan Chin ralkap pawl lam a hruai vivo ding ih a rei hlanah nehnak an co thei ding beisei a si, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Eimi AI hmeltheihternak a um ding. Chin ṭong telin tlangpar miphun ṭong 20 lenglo hman theinak ding Eimi AI cu mipi vantlang thei dingin hmeltheihternak neih si ding. Chin miphun sungih hrinhnam ṭong pawl telin Myanmar rampi sungih tlangpar miphun ṭong 20 lenglo let theitu le thil dang tampi hnaṭuan theinak Eimi AI cu a ra dingmi December ni 20 Myanmar caan zan nazi 6 ah Grand Launch caan hmannak thawn mipi vantlang thei dingah hmeltheihternak neih a si ding thu Eimi AI ngantu Chin miphun IT mithiam sang Pu Michael Suan Tak in a sim. Eimi AI mipi hmeltheihternak caan hmannak cu Google Meet in kan tuah ding. A ra lut duhtu pawl hrang link kan pe ṭheh ding. Eimi AI timi cu AI dang vek a si lo. Dataset pawl thawn fumfe zetin kan zir ih nunphung, ṭong le pumcawmnak hran tiang hman thei dingmi a si, tiah Pu Michael Suan Tak in a sim. Eimi AI ih hman thei dingmi ṭong pawl cu Falam, Tidim, Simte, Matu, Kayali, Thado, Kuki, Pauchin Hau, Hakha, Kayin, Sakaw, Karen, Sakaw, Vaiphei, Rawang, Mizo, Wanchu, Paite, Sizang, Kachin, Hmar, Arakanese, Rohingya, Sian le Pau ṭong pawl an si ih himi hin leitlun ṭong thei lomi pawl mi a letsak ṭheh thei ding, tiah Pu Michael Suan Tak in a sim. Eimi AI sungah fimzirnak, harhdamnak, dan le santhar thiamnak tampi mi bawm theitu a tel thu le Eimi AI ambassador pawl in Eimi AI thawn digital dothlengnak hruaitu ding palai pawl an si thu thei si. Eimi AI sungah hin Gemini thawn hman tlak dingmi device 10 tiang a um ih pakhat ah thlakhat hrang dollar 20 Myanmar in ting 1 hrawng thawn hman a theih ding thu thei si. Pyithu Sit 10 an thi. Kachin ramkulh Khawnglan Phu peng Lahisin ram ih lut ralhrang kut hnuai Pyithu Sit pawl cu rawl an ei sual ih minung 10 rori an thi, tiah KIA palai in a sim. A liamcia October ni 24 ah khan Khawnglanphu peng le Sawlaw peng ramri um Lahisin ralhrang kem cu KIA le KPDF ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Cuih kem la sal dingin December thla thawk ah khan ralhrang kut hnuai Khawnglanphu Pyithu Sit minung 30 rual lai in hmunram an rak nor. Cu pawl lak ihsin hmaitlan an thlahmi minung 10 lenglo cu hramlak ah a hungpin an rak thi. KIA le KPDF ṭangrual pawl in thicia in an hmu ih kiangkap ah an phumsak. Hi thu thawn pehpar in anmah le mah an that aw a si lo le KIA ṭangrual pawl in an kulhbet thlu ih an kah thatmi a si tiin titi lengvak um ciamco lawng nain a taktak ahcun ngate an suang ih an ei sual ruangah a si, tiah KIA palai cun simfiangnak a nei. Khawnglanphu lam in an rak kai ih minung 30 lenglo an si. Hmaitlan ih an thlahmi pawl an zaten an thi thluh. Ngate ei sual ih thi an si. Hi lamah cun ngate ṭhenkhat tur nei an um, ei ci an si lo. Cu pawl ei ngah pang asile thihnak tiang a thleng thei. A hlan khalah department dang ih ṭhawn ding palik pawl in an ei ngah ih mithi an um dah zo. Ngate pohpoh an kai ih an ei hluahhlo men asile an thi vivo lai ding, tiah KIA palai cun a sim. Ngate ei sual ruang ih thi Khawnglanphu Pyithu Sit pawl cu Khawnglanphu khuapi le Lahisin karlak ih lut hmunram nor pawl an si ih thlakhat lenglo an vak tawi zo, tiah theih si. Tamu ah ralhrang pawl in mino an kaihmi pawl hlankhan vote an thlakter. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah ralhrang pawl in ralkap ding an kaihmi mino pawl cu training tlawng ih an kuat hlanah cuṭin me an thlakter, tiah thuhla theitu pawl in an sim. Tini sun December ni 15 ah khan Tamu ah ralhrang pawl in mino an kaihmi pawl le Maithu ih ralkap lut mino pawl cu training tlawng ih an kuat hlanah vote an thlakter. Ziangtik lai caan khalah training feh thei an si ruangah vote thlakter cia an si. Tu an kai zomi mino pawl hi minung 10 lenglo an si. Vanzam a rat veten an hei kuat cih hngal ding. Midang pawl cu vote an thlakter hrih lo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tamu ah hin ralhrang hnuai ih hrilawknak commission in kan dung November ni 21 ah khan vote thlak theitu ding cazin an run tar nawn sal ih Tamu khuapi sung veng li le uksu pakhat sung ihsin vote thlak theitu 36,613 an um, tiah an tarlang. Ralhrang cun tu vekin an hrilawknak lem ding hrang phur tukin an cangvai rero nain Tamu ahcun an hrilawknak ngaihsaktu an um mumal lo, tiah Tamu ih um pawl in an sim. Ralhrang pali an thi. Makui ramṭhen Minbu peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung pali an thi, tiah Minbu pengkulh Battalion 6 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 5 sun nazi 1 le minit 30 hrawngah khan Minbu peng sung khuate pawl hruttu hmunram nor ralhrang pawl cu Karin Kung khuakiang an thlen zawngah PDF pawl in an rak kap. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih ralbawi senthum telin hriamhma ngah an tam tuk ruangah ralhrang pawl in Karin Kung khuasung ah ralthuampi le meithal kap phah in an lut ih khuasung inn pawl an ram. December ni 6 khalah cuih ralhrang pawl cu Lepataw khua palik kem an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in drone hmangin bom vei ruk an thlak bet. Hi ṭum khalah ralhrang pali in hriamhma an ngah bet. Ralhrang pawl hi minung 120 hrawng an si ih December ni 3 ihsin hmunram an rak nor. Lamzin ah kan rak kap ih minung pali an thi. Kannih lam cu kan him thluh. Thi le hriamtuar um lo tein dung kan sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.